Ewo, my people, wahala for Yul Edochie, my people. Hey, when this guy wan comot for this kind wahala wey he carry himself chook, my people. When he wan comot, people are really after this guy. Dem no wan make this guy rest because he himself don swear say he no go allow himself rest, my people. Hey, no be small thing o. Make una see the kind of comment wey be say people dey comment for Yul Edochie page. Una go know say Yul Edochie indeed, he don go draw the tail of lion. This guy, my people, he really needs to do the needful. Make he go beg the people wey be say he don offend o, like Mr. Obasi, my people. Mr. Obasi wey be Juju former husband, make Yul Edochie go beg that man. Because that man is not happy with him o, my people. For the fact say that man no dey come out, come dey rant every Eke market day does not mean that the man has forgiven or maybe the man has forgotten about everything that has happened. This man is still angry o, my people. And this comment wey I see, my people, is saying a lot of things. So Yul Edochie should go and do the needful to that Mr. Obasi. This comment now dey talk say Mr. Obasi say he is surely not happy with Yul Edochie. Say and Mr. Obasi don already place curse on top Yul. Say anything wey be say he put a hand on, say he will never prosper. Say because he had, you know, the guts to be sleeping with his wife, a married woman, in his matrimonial home, my people. And even asked her to relocate, you know, to his base. Hey, wahala, my people. So not only was Yul Edochie sleeping, you know, with Juju Ekwensu in Mr. Obasi house, my people, according to the gist. They even talk say even Yul Edochie even tell Juju Ekwensu say make she relocate, make she pack all her things, come inside. Na im be say maybe Yul Edochie get house wey be say he rent for Enugu there, apart from Juju Austin house o, my people. Because this comment now dey reveal a lot of things. Na im be say Yul get house wey be say he rent for Enugu there. Wey be say Juju Ekwensu dey come there, come dey see am, apart from Juju Ekwensu house, my people. So tey this news, e fly, e spread. They come dey drop am for Yul Edochie comment section, my people. Una dey see am. Hey, say nothing in this life wey person dey do wey be secret o. You dey think say people no know as e dey sup? Dem know as e dey sup o, my people. Nothing like secret for this life. Anything wey person think say na secret, one way or the other, one person don witness am. One person don already see am. And for the fact say dem no come see anything, that one no mean say the thing say na secret o, my people. Una see as Yul Edochie secret now don dey cast. The person even talk say Juju Ekwensu abandoned, you know, Mr. Obasi and ran away, you know, to Enugu, my people, to live with Yul, my people. Una dey see am? Hey, wahala. Juju leave Mr. Obasi finish, chop this man money and everything, come run away from the man house to Yul Edochie apartment for Enugu. Una dey see am? Make una tell me, why will this guy, why will he not have problem? Anytime wey we say make we just rest for this guy wahala like this, na him dem go just drop another one for im comment section. People dey wey be say dem dey monitor Yul Edochie and Juju Ekwensu wey be say dem no know. They have people monitoring them. For this person to come out and come and type this kind of comment, make una know say Yul and Juju Ekwensu dem get monitoring spirit up and down. People are there that knows everything that happen. But some of them, they no wan come outside. And the one wey dey talk, they dey use all this unknown page, all this fake page, na him they dey use dey share all these secrets. Eh? Everybody knows that Mr. Obasi don come out one time like that, come talk say he wan see him children. But Juju Ekwensu and Yul no allow this man make he see him pikin, my people. Now, this comment now don come to prove that indeed say this man is not happy. No wonder the man lay curse on Yul Edochie. Why will Yul Edochie, why will he not have problem? The man lay curse on top him head. Him ex-wife lay curse on top him head. Make una tell me, how will this guy be able to prosper when everybody is already cursing him? A go come lay curse on top him head. B go come lay curse on top him head. Make una tell me, how will he be able to progress? How? He cannot progress until he go back to people that he has offended. Number one, him wife. Two, Mr. Obasi, wey be say he collect him wife. And we dey even hear say even Juju Ekwensu no even wan make the man see him children again. Why? Why Juju Ekwensu? Why are they doing that to that man? Eh? Why is Joe Ekwensu doing that to that man? After all, Mr. Obasi claim for all the whole voice note wey don circulate say he paid the bride price of Joe Ekwensu. Until now, her parents has not returned the bride price. So this man still has rights to his children. Why is Joe Ekwensu not allowing this man access to his kids? And Yul Edochie dey support am. Tomorrow they will come and preach about God. People wey be say dem dey claim say dem be pastor. Una dey see am? Hey, wahala, my people. Wahala, my people. This thing is shocking o. Say Mr. Obasi, till now, Yul has refused to do what this man is asking of. Eh? Tomorrow night, go dey go up and down, go dey do salaka up and down, not knowing that no be salaka go solve him problem. Na until he goes and apologize, make he go do the right thing before his problem go go away. But African man na, he no wan do anything. He want to keep deceiving himself up and down. Make una tell me, how is he going to progress? How? He cannot progress. He cannot. Because of the whole curse wey be say don already dey him head. Every day na him dem dey swear for this guy. If una go him page, na every day dem dey swear for this guy. How will he progress? How will he make it? How? Even if Mr. Obasi no come and come swear, that man, the pain, the torture and emotional trauma wey that man went through in the hands of Joe Ekwensu, my people, is enough to deal with Joe Ekwensu and Yul Edochie. It's enough. Even if they are not coming out to say anything, that one alone is enough. Hi! No be small thing o, my people. Make Yul Edochie, make e go do the needful o. Make him life for smooth o, make him way for smooth o. Let him go and do the needful. Make e forget about all these people wey dey clap for am. He should go and do the needful. He needs to do it. So that people go know say indeed, say all those things wey be say he dey preach, say he indeed is practicing it. No be to come and come dey drop scriptural quotes or all these good good quotes. Go and do the needful. Juju Ekwensu and Yul Edochie. My people, make dem go do the needful. So that ways go open for them. No be to dey do salaka up and na that thing will not work if you still have blood on your hands. Of the hour be that o, my beautiful people. Now, every day we dey hear different different things on Yul Edochie o, my people. Abeg, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like, and share this video. I will see you guys in my next video. Thank you so much for watching.